Черкесск нацәажәеит. Шәымш бзиа, дахәду ззаҳбауа арадио азӡырҩцәа. Аамҭа ааншарақәа ауаҳа радиопрограмма шәаазӡырҩы. Аԥсны аԥны абаза бызшәеи литературеи рфестиваль проект алхраҭурқәа акәшат. Абаза егьи аԥсуа усаҩцәа русаԥхьарала анҟәаҟәра алхраҭурқәа Аԥсны Ҟаралҩа университет егьи Гәдоуҭа Гагра рҳәаԥхьарҭак рԥны иакәшат. Арҭ алхраҭурқәа рԥны иаиҳаиуа Ҟарчы-Черкес аԥны иакәшуш абаза бызшәеи литературеи рфестиваль иалазлушт. Аԥсны иакәшуз ари афестиваль алхраҭурқәа рыкәыршара аԥны цхъраара ҳандыршауата Аԥсны иаан Алашара адкылара ачерқьес ҟәшара аунашәаҷԥаҩ Мықәа Мураҭ, егьи ари апроект аунашәаҷԥаҩ Ҟарчы-Черкес Ҟаралҩа университет апрофессор Паз Сергеи. Абаза бызшәа, абаза литература афестиваль Алашара апрограмма иалата уи хәыскәша, цыскәшата инеит. Ҵабыргыта, ҵыԥхи ҵыԥхцәеи ковид ахьаҵәыла ауат ҳамчпат. Ауи апхъалагьы зны иҳачпахьат аԥсуақәеи ҳареи ҳалата, ауат рқәаалауата. Сынтәа уи аҭанаҳарӡахп ҳәа аҭаҳәӡықәҳҵахт, ҩанхауата Алашара ахьӡла грант, президент фонд грант ҳәа иҟоуп. Грант аагеит, ауила ицат. Ара университети ишьҭи Алашареи агәынҳәра ҳамап, ҳацынхеит. Иаҭахқәоу ара ҳазыррагьы ҳаҳҿқәа ҳрысабаԥеит, Алашара зымгӏва ауи президент ифонд иаҳнаҭаз ахча акәызҭынгьы, дара рахча акәызҭынгьы аларҵеит, ауаса иақәҳаршалеит. Сынтәа ареиԥш афестиваль шаҭаҳчпахошаз бзиаӡа ҵеит, зымгӏва идҳардыришьҭара, аԥхьарҭа иазынархо араионқәа рунашәачпарҭақәа, дара аԥхьарҭақәагьы. Ужвы афестиваль ус бзи щарда гӏащтӏнахитӏ. Ауи арҭ анкъвакъврагьи йахъазым. Ауаъа мастер-класс зырхӏвауагьи аъапӏ, анкъвакъвраква, ауаса апхьагӏвчва, амщтахьла алацӏара зыхӏвквауа, олимпиада. Датшагьи ауат зымгӏвагьи Тобыль Туристан йыхьыз нкъвызгауа апхьаква рыла йалхӏыргахитӏ, ауапны зымгӏва дасу йгӏайынхаз рахӏхӏвхитӏ. Ауипӏта сынчӏва ауи атагӏадзахитӏ, ауи анхӏчпалауа сентиабр, октиабр акӏвпӏ, октиабр ацӏыхъва, сентиабр, октиабр аквтадза апхьартаква араион агьиква дара рыцӏа йагъькву ауат аноминацияква зымгӏвалагьи йгӏалырхитӏта, швъа хӏзыгӏарщтитӏта, октиабр ацӏыхъвадза йа ноиабр йапхъахауа амшква ауи асабша шаквшвауа апхьарта мцыра хъара ахъазла Черкесск йжвицхауа апхьарта Зулий лпны йахӏчпитӏ арҭ асквшква зымгӏва. Ужвы ахӏпынгьи йакӏвшитӏ, ауаса апсуа рпны Алашара Черкес ахъвшара ахӏба Мықәа Мурати сареи хӏцатӏ, уахьауаъагьи йынхауа хӏымапӏ, хӏрачважван арҭ амчыбжь ауацӏа студентква ракӏвызтынгьи, апхьарта апхьагӏвчва ракӏвызтынгьи анкъвакъвраква акӏвхӏыршапӏта, йгӏалшвхуаш гӏалшвхта, ацӏыхъван ашвъаква хӏжвгӏасщти хара хӏалагуштӏ хӏхӏван. Ауи ахъаз хӏцатӏ. Хӏцан, ԥшьымшкӏ ума хӏынхатӏ, йапхъахауата ашвахьа апсуа министерство, арыпхьарала министерство хӏцатӏ, хӏранйатӏ, йхӏчпуш агьиуаш хӏагвынгӏвытӏ, хӏайчважватӏ. Ауи амщтахьла агӏваша университет хӏынхатӏ. Апхьагӏвчва, астудентква йапхъахауа, йыгӏвбахауа акурсква ракӏвпӏ апны йгӏахӏахвуа. Ауи акӏвымкӏва йапхъахауа акурсква гӏвымчыбжьапӏ йцӏуа. ашкол йгӏалгата аинститут йцӏалищтара, ауат рыквла йхпахауа гвып йаланакӏуата йхӏчпитӏ, зымгӏвагьи ахӏбачва руыс датшапӏ, ауи йхӏчпузтын, анкъвакъвраква датшата йчпара атахъыпӏ, анкъвакъвраква рыцӏа йрыбаргвра атахъыпӏ. Йакӏвпӏта, йара хгвыпкӏ хӏчпитӏ номинацияла апхьадзагьи. Апычӏв классква, йапхъахауа, йпщбахауа классква ацӏайаква, асабиква, йхвбахауа, йагӏбахауа классква, ауат аклассква танайква, йгӏанхахызгьи йыжвбахауа, йжвабахауа, йыжвизхауа классква, ауат ахӏбачва Мурат Дасыф йшиквшвауа апшта анкъвакъвраква рызхӏвра хӏазыритӏ азцӏгӏараква. Йсгвапхатӏ астудентква шазыъу, ауаъа 25 ма гӏалалтӏ, йгӏачважвакваз, уыс йгӏапхьаз зымгӏва гьракӏвым. Йсгвапхаз датшагьи закӏ аъапӏ, йагӏвсыз 2000, йцӏыхъвахауа йанхӏчпуз афестиваль, 2011-хуз асквш араъа йгӏайыз ауысаква йгӏарыпхьаз, бзита, пшдзата тшгӏазырбаз, Къара Пагва апны йатагӏапхьахыз ауат йара ауасаква, ахӏвссачкӏвынква, ачкӏвынчваква гӏайын, ауат ужвы йпщбахауа, йхвбахауа курс бо йгьаланакӏхуам. Йгӏайын, йчӏван, йырпшуан, айцӏбачва йапхъахауа, йгӏвбахауа курс йырчпауа йапшуан. Ауи уахьчӏва йъагӏадзазгьи, араъа йцанкъвакъвуазгьи, Къара Пагва апхьагӏвчва йырбазгьи, уахьчӏва йъагӏадзазгьи йабадырырквитӏ, йайчважвитӏ, агьи, ауи бзирапӏ, ауи пшдзарата йгӏалцӏитӏ ауи. Йгӏачважвакваз рпны ари дыгьзапхьум, ахъазыкӏ дгӏаларцазапӏ хӏва ухӏвушта ауи апш аӡәгьи сгьиквымпштӏ. Йапхьитӏ бзита ауысаква зымгӏвагьи, цӏабыргыпӏ, база аӡәы рцӏа дагъьпӏ, база аӡәы рцӏа дазычпапӏ. Ауаъа щарда уапшитӏ ауыс апхьара апны рцӏйагъьу дангӏалырхуа, дикциязда, йчважваща дшазычпу, дшацичпауа, ауаса-ауасамцара. Йрылапӏ пшдзата, бзита йапхьаквауа. Цӏабыргыта, хгӏвума, пщгӏвума тшдрыхӏазыртӏ, ауаса йчмазагӏвын йгьгӏамитӏ рхӏван ауат хӏырхвитӏ. Ари гӏалхӏхуа, аригь финалым ужвыгьи. Шва шврыздзыргӏвыхта, ауаъа ажюригьи аъапӏ. Шва шврыздзыргӏвыхта, йшвпхьадзузтын, ауат рыуа рыцӏа аӡәы йыквшвауата афинал днейлыз. Шваб йаквитӏу, хӏаргьи хӏадгылуаштӏ, хӏхӏватӏ. Ажюри апны афилология факультет адекан Хагәыш Баҭал даъапӏ уа, сквш щарда цӏитӏ, дынхитӏ, бергьльыпӏ, дапхьахьа бергьльыпӏ. Ауи акӏвын йхӏчпаз ахӏбата. Амщтахь алитература акафедра анхагӏвчва Ахра Анқәаб, агьиква, арылагьи Мурати сари ауаса хӏчӏва дхӏырпшын, хӏразыта хӏамцӏыцӏхтӏ, хӏызквчважваз акӏ акӏвпӏ, йанатахъу ашвъаква дрыхӏазырхтӏ, ашвъаква шгӏарщтихуаш ара апны йгӏарщтиуаш, шгӏадыруаш, ашвъаква шхӏрыхӏазыруаш апш. Ахаша Гәдоуҭа араион хӏцатӏ, ауаъагьи ауи апхъала йрахӏхӏвхьан, апхьартаква агьиква дара-дара йгӏалырхитӏ, йгӏарщтитӏ. Гәдоуҭа араион йыгӏвбахауа Гәҭанай апхьарта апны акӏвпӏ апхъагьи йахӏчпаз, ужвыгьи йара ауаъа. Дара бзита, апхьарта бзикӏ акӏвпӏ, апхьарта цкьапӏ, йдыршӏыцхаз апхьартапӏ. Амщтахьла идиректоругьи хӏа дхӏхьаквлагӏвпӏ, Къара Пагва дауапӏ, Рысҭаргӏа Людмила лакӏвпӏ. Йакӏвпӏта, ауаъа йгӏадгылыз 110-гӏвкӏ аъара йнадзитӏ, апхьагӏвчва 110-гӏвкӏ аъара йнадзитӏ. Ауат йрыуата арагӏвшара гӏапхьадз хӏварыквын схӏвапӏ, бзидздза ауысаква йгӏарыпхьатӏ, бзита йгӏарыпхьатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи, ауи амш ахаша, амамыр амш хӏва закӏ рымапӏ дара Апсны, ныҳәамшкӏ. Ауи йаквшвун, ауи ахъазла мачкӏ йдрыпшдзатӏ, анкъвакъвра гӏвацамкӏва йгӏанымхауата, апхъахъва хӏвыхӏвква агьиква джьакӏы рчпакватӏ, ргылчӏвквакӏ закӏы рчпан, пшдзата йгӏахъыртӏытӏ. Амщтахьла ачкӏвын-чкӏвынква йапхъахауа гвып рыцӏа йцӏбакву гӏапхьитӏ, гӏапхьан, мачкӏ тшпырщара тшамырпсахра ахъазла, закӏ-гӏвба ашва дара апхьагӏвчва анкъвакъвра йалаквамыз йархӏватӏ. Аквтаньква тшанырпсаххуаз йагьугьи ауаса йпшдзахатӏ, йгӏапхьатӏ бзита, йгӏанымшауа гьаъам, мачкӏ гӏашӏанакӏуа, мачкӏ йацклапшуазгьи аъапӏ, ауат хӏшагвынгӏвыз ауи акӏвпӏ. Финал апны ауи апш гьаъазлушым, йаъазлузтын, финал йнейуа абари йацклапшуаз ргӏва швылалзтын, ауи ахъазла штраф баллква алырхуаштӏ, швчважваща, швгӏапхьаща, йшвчпаквауа. Ауи дхӏырдырын хӏгӏайхтӏ. Бзи чкӏвынта, бзита, дара бзита йалгатӏ. Ауаъа йащтагӏайуа атшын, амтшын шабгу, амш шабгу йгӏагатӏ. Йащтагӏайуаз атшын йара ауаса Гагра район хӏатагӏайхын. Ауаъагьи йара ауаса ргылчӏв Сидрум ашваквагьи бзиала иҳалагеит, дара апрограмма ҷкәынгьы рчԥан, асасцәа ааит агьидырҳәан. Амышьҭахьла асабиқәа ҳрызӡырҩит. Ауаа рҵа темала иаалырхын, аисра, амамыр иазынархауагьы, дара рымш ишақәшәушаз аԥш, рыла, сентиабр аҵыхәа ишбергьльоу аԥшҭа иааира амш акәын, уажәы аԥхьарҭақәа зымҳәа рҟынгьы сентиабр ауаҵа ауи аиааира иазынархо темала дасу дызқәшәауа акы ичԥеит. Абара еиԥшҭа идрыҳазыркуа зегьықәазгьы џьак ҳдырбан, аҵыхәан ҳрызӡырҩит, шәабыж бзиҭа, дара иугәаԥхошҭа иаҟап. Исгәаԥхаз даҽагьы закы аҟап. Гагра раион аԥны акәызҭынгьы, Гәдоуҭа раион аԥны акәызҭынгьы, араион аԥны арыԥхьарала аунашәахҵаҩ, РОНО рҳәеит, ауат аԥхьа ишыҟаз аԥш ҳа ҳаԥны, аунашәахҵаҩ анаҟагьы араҟагьы ианалагоз иааин, иҳыҵхатәан, ирчԥоз рбан, иргәаԥхат, дара акәымкәа, ҳаргьы адиректорқәа ажури иалаҳҵан, ишызбазла, дара ԥшӡаҭа, дара бзиаҷкәынҭа иакәшат. Уажәы ҳаззыԥшуаш, ҭасҳәахит, ашәҟәқәа иҳаршьҭиуаш акәым, аҵыхәан ара иҳарҳазыруаш, ҳаргьы ашәҟәқәа ҳрыҳазыруаш, дара иақәҳаршақәуш. Уажәы ауаҟа ианааԥхьауа аан, закы-зак барезын иаазҳарыԥхьаз, аԥсуа бызшәала иааԥхьат, аԥсышәа рҳәеит даргьы, иааԥхьат, закы-зак ансҳәара аан, астудентқәа рԥны ҩбагьы-хԥагьы анҟәаҟәра иаламкәа, вне конкурса шырҳәо аԥшҭа, иауашаз нырҳәан, ҷыкгьы иааԥхьат, ас иргәаԥхеит, ирҭахыпта иауашт ҳҳәоит, иаҳрыԥхьа, изаҳмырԥхьа. Ауи амышьҭахьла ргәы цҳаит асабиқәа, сеидрума, џьара иааҿанакызҭын, џьара ргәы цәгьаҭа иҵалазшәа, арса иҵәуашам уҳәауаҭа рылақәа иаалалеит. Ауаса ианаҟазар ауи ԥшӡаҭа, иаҭахыҭа, бзиҭа, ҟару ақәдырӡуа дшаздырҳазарт. Ауи цқьап, ауи иазхъарҵеит, ауи бзип. Уажәы ҳшагәынҳәыз ауат мҩааиуашт, ауаса ара аԥны ҳа ҳусқәагьы ҳчԥушта. Зымгӏва сҳәара аан, ауи аԥны аиҵбацәа аҩгәыԥк аграница уанахысуа аан, ауат паспортгьы рымам уажәыгьы. Ауи ан, аба, агьиқәа ишырҭаху, ишырдыруала рҳәоит, ауи анахь уцата џьара мацәак уҭахуагьы ауаа шьарда ԥшьылап. Апхьагьы ауп ишҳачԥаз уажәгьы, паспорт змақәоу жәбахауа, иаабахауа, ижәбахауа, ижәабахауа, ижәизхауа аклассқәа рҿқәа ауат иаԥхахауа ахгыларҭак зкызгьы ааиуашт, даҽа, сыздыруам, аӡәы-ҩыџь арҭ иалазар ҳҭахын ҳәа иааҳәауаҭа, иааншит ауаса гыларҭа, иа ахԥахауа гыларҭа ҩыџь рзаҳәыршаныс ауашт, иа цәгьаҭ иааҳәозҭын, ԥшаазҭынгьы ауат иааҳреигәышт. Иара ауаса астудентқәа рԥынгьы. Даҽа ҳәышт, аула рыҵа иаҳбацәақәоу, рыҵа ибалиӷу, заӡәы-заӡә иа рыԥхьаҩхап, иа директорп иаазгәашт, дара дырдырп, аӡә дрыцызлушт. Ара ианааирагьы ргәы иҭаба апҟа ҳԥарақәак иҳарцат, уажәы дара ишырҭахула, ишырҳәазла, мшк шаҭаху иааиуашт, иаламгазкәа. Ауи мшк Ҟәбина аԥхьарҭа ҳцара ҳҭахып рҳәан, ианалгарагьы мшкы иахьҵәа ҳалгазтын анҟәаҟәрақәа, уаҵәы иаԥшхауа хәыҷқәан иаауашазтын ауаса ҳцушт рҳәан. Ауигьы ҳазхәыцра аҭахып, уи ҳчԥушт, иаҳзычԥара аҭахып, дара аԥхьарҭақәа ҳазырҭа иаҳзақәшәозтын уа аҟны амшк мҽашаҭа иақәшәеит, ауи амш иаҳзаазгқәазтын ахәыҷқәан рсабиқәа. Ауи закы даҽаҭа ҳәушазтын абабара, асабиқәа анабабара, ҳара игьҳаԥшым уат. Ҳабабат, ҳаицәажәат, ҳус ҳбан, ҳалыҵхт, раҳа бзиоугьы гәы иаҭахит, закы анаҭаххара уабаиохит, агьиит. Арат асабиқәа ргәы цқьап, ишабабаз аԥшҭа, уна хысқәша, ԥшьысқәша ицит уахьтәи ааӡаз агьи. Салам шәҟазҭынгьы, уажәы салам шәҟагьы ателефонла еицәажәауа, изыниаз зымгӏва рдырит, аҷкәынцәақәа хысқәша ҵуаҭа иаақәаз аҳәсақәа, аҷкәынцәақәа зымгӏва. Ауи угәы иахәеит, ауи угәаԥхеит, иаргьы иаҳкьакьуазҭын, ҳаԥхахьала рыҵагьы ауаҵаҳхра ҳҭахып. Ауи закы иҩбахауаҭа ҳшеицәажәоз ауи акәап, аԥсуақәа иааиуа ҩ-усак иаҳрықәиҭит иаԥхьарныс. Азакы рыбызшәала, азакы абаза бызшәала. Азакы аԥны маҷк рыҵа шәусқәа муазҭынгьы, Йыгӏвбахуа швгӏатнагахпӏ, ауи абазаква йгӏарыквухырквын асабиква, шва швуыс рыцӏа йбзипӏ хӏва, ауи шврыхӏазырта закӏы закӏаныгьи арыгьи йауаштӏ, йауаштӏ, ауыла хӏагвынгӏвытӏ. Хӏапхъахьыкӏьала ужвыгьи йшатахъу апшта йакӏвшауата, йхӏзычпауатагьи йхӏзауацӏыхуазтын дара анкъвакъвраква, хӏгвы йту ауи акӏвпӏ: йара уысакӏ, абаза уысазтӏ, апсуа уысазтӏ, агӏвыбызшвакӏлагьи хӏгӏапхьауата йшхӏчпуш. Тшакӏ йухӏвушызтын, абаза уысаква апсуала, йгӏазпхьуш апсуала йатаркӏитӏта, хӏсабиква абара йаъакву хӏыбызшвалагьи апсуалагьи йгӏапхьитӏ, ауыла йгӏайквуагьи йшыртахъу, йыртахъузтын абаза уыса гӏалырхгӏатӏ, йалыркӏыргӏатӏ апсуала, йшыртахъызтын дара рчӏвква, дара руысагӏвчва руыса гӏалырхитӏ, абаза бызшвала йатаркӏитӏ, ауатгьи агӏвбагьи араъагьи йгӏапхьитӏ. Ауигьи ара ргванра апны чӏвырхъакӏ, хӏыхъвуш чӏвырхъакӏ акӏвызшва йгӏабитӏ, ауи хӏазынхуштӏ хӏапхъахьыла. Ужвы, Аллахӏ йхӏвузтын, октиабр ацӏыхъва абара афинал хӏчпарыквын, ацӏыхъван йазнакӏкӏваштӏ. Зымгӏва йбзиу, йгвымху агьиква йхӏчпаз, йхӏзымчпаз апхьартаква йаъапӏ, бзита йгӏалалуа хӏа хӏчӏвква йаъапӏ, хьчӏва гӏагӏдзазгьи йгӏахӏаламылс апхьартакӏгьи аъапӏ, ауи апш ужвы унашва гьсхӏварым. Ауатгьи гӏбара хӏтахъыпӏ, ауат зымгӏва ацӏыхъван Тобыль апхьараква рпны ноиабр ацӏыхъва йазаргванта абара апны йанхӏчпауа зымгӏва йгӏахӏхӏвахуштӏ. Анбжьацәа лъапӀақәа, шәара Ҟарча-Черкес Ҟралыгәа университет апрофессор Пӏаз Сергеи шәиздырҩыт. Ужвы ҳрадиопрограмма ари иаанхахыз азаман аԥынгьы шәаҳраигәеит уарэд ԥшӡақәак шәрыздырҩныс. Хыхь иҟоу ажәҩан иалоуп, уанцәажәо уажәа иалоуп, адгьыл еиқәырцәа иалоуп. Ари зегьы жәеинраалоуп, ари зегь сара сҳәамҭоуп, аха ус акәзаргь аиашоуп. Уск иузымдыруа акы уара уазхьаауеит. Уи иузымҳәакәа инхаз иунаҭо ахьаауп. Иааиуеит, уанымгәыӷӡо иузааиуеит. Абзиабара хәмаруеит, саргьы сыхәмаруеит. ашьхақәа, иҩит араӷ амҩақәа, ҳгәырӷьара ашьҭақәа, ҳԥхыҵа аҩагәанақәа. Аеҵәа ҳәычақәа, рхаҵгыла лаҵәцыраҭа, иҩит ирҩызаҭа ахабар аурақәа. Ҳабацәа рабацәа, иҳазҳадыршьыз абызшәа, ҳазлаԥылуа адунеи ԥшӡа. Арҭ абахә уардақәа, схахьнышьҭыҵуа суарбақәа, шәара шәыда исымаиаса. Азамана сырцәҳәақәа, ирзымрыхьыз ҳацәҩақәа, изгымхаз анҵралагьы мца. Сшьа ҳалалу ҳаишәақәа, сгәы лашару ҳашәақәа, шәара шәыда исымаиаса. Абаза шҭа амҩақәа, ҳара ҳгәашҭа амҩақәа, ҳабадуцәа рабацәа рҭынха. Абаза шҭа амҩақәа, ҳара ҳгәашҭа амҩақәа, ҳабадуцәа рабацәа рҭынха. Сгара зырцыз амара, саазырԥхаз агәаԥара, исызҳадрауз абазауаа. Ҳара ҳгәырӷьахә ашьымҭа, ҳара ҳгәала аамҭа, шәара шәыда исымаиаса. Зарахха ҳарықәшәаиа, зарашьа ҳарықәцәаиа, иҽымҵәаӡ издымзара зны. Ашьха ҷыхқәа ирылаҭа, напаӷьала ирылаҭа, иаадырҵада абзазара ҳкны. Абаза шҭа амҩақәа, ҳара ҳгәашҭа амҩақәа, ҳабадуцәа рабацәа рҭынха. Абаза шҭа амҩақәа, ҳара ҳгәашҭа амҩақәа, ҳабадуцәа рабацәа рҭынха. Аҳамҭа «Ааншарақәа ауаҳа» радиопрограмма ауыла иалҳаргеит. Абзиарақәа шәшьардазт.